สวัสดีค่ะ Hi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ nyiˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, awˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ. Hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o le, haˇ haˇ haˇ, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a gaˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˆ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ mehˆ hpu teˇ hk'oˆ baˆ ceh tawˆ law, chaw paˇ ceh laꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le, teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ k'o yuˬ law ma. Cawˇ daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh กดติดตาม le laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga nyiˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ. Cawˬ ve, nawˬ paˆ k'e awˬ sheh htaˇ hk'e te awˬ cawˬ k'oˆ ma. Oˇ paˆ tcuhˉ k'e tcuh k'oˆ ma cawˬ ve, nawˬ te ve cawˬ ve a sheh hk'e maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Cawˇ jaˇ-oˬ, teˇ pawˆ cawˇ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o, neˇ hui awˬ hiˆ teh ve naˉ, ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ, g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ le. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ chehˇ heꞈ ve mehˍ, ca maˇ mawˬ heꞈ ve. Hpeꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve a. OK, 243 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le, chaw paˇ paˇ ve a. Hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ k'aoˍ maˍ daꞈ maˇ g'a heꞈ htaˇ le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, awˬ lawn shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ k'ai sheˍ le, shaˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Hk'e k'o, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ nyiˇ law hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ law k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh le, hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ hawˇ a k'oˆ leh awˬ meh caˇ laˇ keu laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ le. Chi teˇ suhˉ ngaˬ hui hkawꞈ nyi htaˇ, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o hk'e te daꞈ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te hk'aw teˇ maˬ law k'o ca nyi la le, hk'aˬ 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 maˇ daꞈ ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ hk'awꞈ teˇ hk'awˇ g'a tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, meh ca hkaˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ chehˇ ve vuiˇ leh laˬ maˇ gaˬ k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaˍ maˍ kaˍ le kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh nawˬ hui awˬ ta meh hkaˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui meh hkaˆ laˇ k'o hk'e, oˇ ve ngaˬ hui hkaˆ laˇ ve hk'aˇ suh g'a yuˬ ve naˉ. Le hk'e k'o, oˇ ve ngaˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ dawˬ ve mehˍ le, maˇ vuiˇ daꞈ le. Awˬ ti มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Awˬ yanˇ ngaˬ hui tiꞈ daꞈ taˍ ve 10 naˍ riˍ htaˇ tiꞈ daꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ ti awˬ hk'e, awˬ ti chi awˬ hk'e อาคารสายธารธรรม k'oˆ mehˍ le. Oˇ, chaw paˇ le ngaˬ hui หอประชุม หอประชุม lonˉ le, สายธารธรรม k'oˆ ve oˇ bon yehˬ, iˉ kaˆ hk'oˆ cawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le. laꞈ mehˍ hpawˇ k'ai hui k'o, oˇ สนามฟุตบอล dawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o สนามฟุตบอล le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ laꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ shiˍ ve law k'o co na le ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ neˉ a ve cawˇ ve a hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ aw le. Yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve hk'aˬ hk'e g'a te laˬ cawˇ ve le. Maˇ heˆ leh chehˇ vuiˇ ve law k'o, k'oˆ a laˇ le teˇ peu-eˬ k'oˆ a laˇ tuˬ teˇ loˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ vuiˇ law k'o k'ai k'ai laˬ laˬ ve haꞈ ve naˉ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve k'oˆ ma. Mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ loꞈ la sheˍ law le. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ chehˇ ve a, mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e caˇ laˇ haˆ keu laˇ le, caˇ laˇ keu laˇ leh awˬ hk'e maꞈ caˇ hpu haˆ keu laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ leuˉ k'awꞈ yuˬ la maˇ g'a le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e yehˬ hk'oˆ beh ve cawˬ ve mehˍ le, teˇ maˇ heˆ heˆ ve. Oˇ ve teˇ ceuˬ leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ biˇ tsuhˇ ve leh k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh k'awꞈ hawˉ gaˇ k'oˆ sheˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'a ca ngaˬ ve pa taw le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ hk'e hpu maꞈ caˇ maˇ keu laˇ law k'o le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ ngaˬ awˬ naˉ. Oˇ ve k'oˆ gaˇ ve chaw hawˉ paˍ awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve maˇ k'awꞈ ngaˬ tuˬ loˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e caˇ laˇ keu laˇ leh hk'e shawˉ hkawꞈ nyi ca keu la k'oˆ law k'o, ngaˬ hk'e k'o awˬ hk'e laˬ maˇ laˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve shawˉ hkawꞈ nyi htaˇ keu laˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh, hk'e k'o nawˬ laˬ tehˬ tehˬ ve law k'oˆ leh hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh maˇ laˬ law k'o awˬ hk'e oˇ ve chaw ngaˬ hui kaꞈ nawˬ mvuhˇ haw hkawˇ ceh k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ haw hkawˇ ceh hpehꞈ ve naˉ le le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ shiˉ hkawꞈ nyi leh nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na laˬ ve yoˬ k'o maꞈ caˇ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. 20 baꞈ keu laˇ k'o nawˬ maˇ laˬ kaꞈ ngaˬ hui hkaˆ laˇ tuˬ ve naˉ, leuˆ teh laˇ tuˬ yoˬ le nawˬ hui awˬ pon. Hk'e k'o le, chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve a, mawˇ hawˉ ve meh hawˉ la paˍ maˇ le ceˇ, a ma maˇ hawˉ la ve le ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui pehˬ a ve mehˍ le, nyiˇ hk'aˇ hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ law k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve le. Veuꞈ k'aˇ le, veuꞈ k'aˇ veuꞈ hkui caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ le hk'e k'o chi ve hawˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ la k'oˆ leh awˬ meh keu laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ caˇ laˇ g'aꞈ chehˇ a nyi leh le maˇ awˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hawˇ maˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui loˍ ve chaw caˇ tuˬ hawˇ la ve htaꞈ loˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ maˇ te caˍ le la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui mawˇ hawˇ la taˍ ve htaꞈ g'a vuiˬ caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˉ, caˇ tuˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, iˉ kaˆ kaꞈ g'a cawˬ ve dawˬ tuˬ ve kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ กาแฟ te hawˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, iˉ shiˍ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te hawˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh ceh law k'o le hk'e te hpawˇ haꞈ yuˬ k'ai a heꞈ ve yoˬ saꞈ ca hkaˇ bon. Oˇ ve law k'o mehˆ hkaˆ ve awˬ leuˉ oˇ ve awˬ leuˉ a ve oˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ keu a laˇ ve k'o awˉ lawˉ g'a leuˆ ve naˉ, awˬ ti le mehˆ hkaˆ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ g'a k'ai ve yaꞈ hk'aˇ oˇ ve leuˉ a ve hk'aˇ suh oˇ yawˇ hui a k'awꞈ pehˬ piˇ a oˇ ve law k'o le, oˇ hk'e te tuˬ te a ve le awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te gu a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui dawˇ cheˆ maˇ g'a heꞈ kaꞈ le awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve law k'o keu la hpehꞈ aw hawˇ la hpehꞈ aw le. K'oˆ laˇ le, k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ ca maˇ keu laˇ naˉ le maˇ heˆ law k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ ca k'awꞈ ngaˬ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ ve g'awˇ lawˉ biˇ tcuh heꞈ ve le hk'a peu-eˬ ve teˇ maˇ ngaˬ heꞈ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o awˉ lawˉ chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaˇ deh kuiˬ awˉ lawˉ biˇ tcuh tuˬ heꞈ ve le. Hk'e k'o maˇ biˇ heꞈ laˇ nawˬ maˇ biˇ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ e ve kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ ตัวเลข chi maˇ niˇ heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ k'o, veuꞈ k'aˇ hawˇ maˇ law k'oˆ ma caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ hk'awꞈ nuˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ lehˬ mehˍ lehˬ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haꞈ ca te hawˇ laˇ le. Awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ nyu vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui te a ve a g'a vuiˬ caˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi nawˬ hui mawˇ hawˇ la k'o le, Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ ca vuiˬ caˇ la mehˍ mehˍ le. Oˇ kaꞈ lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'e oˇ teˇ g'aꞈ kaꞈ g'a hawˇ piˇ ve le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw ciˇ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ leh hk'e awˬ paˇ hkui chehˇ ve, ca vaꞈ la hpu la pa chehˇ ve yawˇ kaꞈ ca guˇ la law k'o, yawˇ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ tuˬ ve le, vuiˬ yehˇ tuˬ ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ oˇ hk'e ve teˇ g'aꞈ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ le. Teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o oˇ hk'e ve teˇ g'aꞈ nawˬ maˇ k'oˆ piˇ a law k'o, mawˇ maˇ hawˇ g'a naˍ ca dawˇ la hkiˆ la le. Hk'e k'o chaw chi awˬ ngaˬ hiˉ g'a hk'e naˉ ni. Le hk'e k'o chi teˇ law, Chi teˇ lawˬ chi hk'e te kaˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ heˆ k'oˆ leh le chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh nyi law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Hk'e k'o shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve, gaˬ laˇ tuˬ ve le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo 16 nyi law k'o paˇ taw hk'aˆ le mehˬ haw shawˉ hpawˇ Christmas ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kawꞈ te awˬ hk'aw lo le, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma leh le Australia mvuhˇ miˬ laˬ ve saˍ laꞈ biˇ yaˇ miˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ paˉ taw hk'aˆ k'oˆ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a le paˉ taw hk'aˆ k'oˆ ve mehˬ haw shawˉ hpawˇ ceˇ nuˇ mehˬ saˍ naˉ naˍ paˆ awˬ ceˇ le nuˇ taˆ e ve ceˇ hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu nyiˇ yaˇ mehˬ haw shawˉ hpawˇ ve kaꞈ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve le hpehˇ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ k'oˆ laˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ e yuˬ e laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ 15 nyi leh 16 nyi awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 15 nyi taˆ la tuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 16 nyi teˇ k'o paˉ taw gaˬ la ve yoˬ naˉ. 15 nyi hpeuꞈ leh awˬ maˇ gaˬ la taˇ law k'o le. Le hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon a, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn ponˬ le naˍ, ponˬ laˇ. Le ponˬ le hk'e k'o hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn law k'o le, teˇ suhˉ le le kaꞈ paoˇ laˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vuiˇ kuiˬ hpawˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Haˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ teˇ haˉ ve 50 baꞈ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ ve 150 baꞈ ve chaw ponˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui maˇ awˬ ve k'aˬ hk'eˆ la ve awˬ hoˉ leh pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpaˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ve 46 bawehˇ ve chaw yuˬ ponˬ saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ loˇ mehˍ laˇ. Maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ duˇ awˬ suhˉ pa cho, a suhˉ pa cho maˇ heˆ สนามกีฬา 700 ปี teˇ haˉ ve 50 baꞈ tuˉ k'o cawˬ heˆ le. Hk'e k'o nawˬ hui vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, haˉ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn chaw k'oˆ daꞈ k'ai peuˬ naˉ. Hk'e k'o na yawˇ laˬ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve chaw yawˇ ve le hk'aˬ liꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve a law a ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a le oˇ ve a g'a law a heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o g'a law a heˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'e teˇ pawˆ รายการ awˬ hk'aw lo lo e yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ gaˬ la yoˬ law le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le naˍ? Yaꞈ nyi lehˬ le suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ oˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi hpeuꞈ gaˬ oˬ le. Shawˉ pawˍ k'o ve kanˉ te ve kaꞈ teˇ suhˉ k'awꞈ biˇ oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˇ nyi hpeuꞈ gaˬ oˬ ve le. Awˇ nyi le. Yaꞈ nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon le ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Teˇ ha pa kaꞈ le, teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ suhˍ nyi k'awꞈ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o 2024 hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve le. Hk'aˬ maw maˇ cawˬ law. Chi hk'awꞈ chaw htawˇ laˬ hk'awꞈ k'o neˉ hk'awꞈ k'o, a ma hk'awꞈ le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Neˉ hk'awꞈ chaw ngaˬ maˇ nawˇ mehˍ. Lawˇ hk'awꞈ, htawˇ laˬ k'o lawˇ k'awꞈ loꞈ e ve le. Lawˇ hk'awꞈ, lawˇ k'oˆ ve chaw cawˇ shehˍ ma k'oˆ ve law le. Yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ ngaˬ taˇ na. Le, lawˇ hk'awꞈ le. Ngaˬ maˇ suhˍ maˇ heˆ k'oˆ laˇ hk'e te le. Lawˇ hk'awꞈ le. Hk'e k'o htawˇ laˬ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o lawˇ hk'awꞈ le, lawˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ e ve naˉ le. Chi kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ naˍ riˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chaw ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ paˇ awˬ te yaˇ dawˇ leh le, maˇ g'a te heˆ ve law k'o awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ luˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le saˍ caˬ hkaˇ bon hpu guˉ piˇ hk'aw hpu hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve chaw g'aw g'a ceˇ k'oˆ ma le. Ka naˉ meh oˇ ve awˬ g'aw g'a ceˇ. Laꞈ naw g'aw maˇ lawꞈ law k'o hkui naw kaꞈ te leh g'aw kaꞈ hpehꞈ le. Maˇ lawꞈ k'o teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ suhˍ te leh g'a g'aw ve naˉ le. G'aw g'a ceˇ le hpu guˉ piˇ hk'aw hpu baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aw maˇ g'a ve ngaˬ hui ve leuˉ taˍ ve awˬ yanˇ le. Hk'aˬ ma e leuˉ a ve chaw nawˬ g'aw g'a laˇ. G'aw maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ k'o ha lehˬ a k'a cawˬ Bawˇ lawˇ bawˇ lawˇ te aˉ leh shawˉ awˬ maˇ mawˬ aˉ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'ai ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le dawˇ g'a ve law k'o haˆ te cawˇ law shaꞈ chi hk'a bon. Te gaˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ g'a k'o awˬ hk'e taˇ law chehˇ ceˇ mehˍ, awˬ yanˇ htaꞈ taˇ law chehˇ k'oˆ ve. A ma te le k'o k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi la cawˬ naˉ le, nawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, beuꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ shaꞈ chi hk'a bon venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ. Diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chi awˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. A ma te le k'o k'o, tcuhˍ leh ha tehˬ le, nawˬ tcuhˍ yaꞈ nyi le. Oˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh dawˬ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ nawˇ maˇ geh caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, taoˆ kaꞈ geuꞈ keu shiˍ suhˍ kaꞈ pehˇ le. Tcuhˍ beuꞈ jaˇ k'oˆ leh tcuhˍ g'awˬ dawˆ hteh sheˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi pa taw leh, tcuhˍ maˇ k'awꞈ cawˬ k'o nawˬ, oˇ ve shu shaˍ mvuh kaˇ ku geuꞈ caˇ maˍ laˇ kaꞈ tuˬ a ceh g'a nyi ve le. Shawˉ htaˇ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ meh, oˇ teˇ g'aˇ meh yawˇ oˇ ve faˆ htawˆ shaˍ bawˆ keu a ve maˇ caˇ mawˬ tiˉ dawˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ tcuhˍ maˇ daꞈ leh caˇ maˇ gaˬ leh ceˇ k'oˆ ve. Faˆ htawˆ peuˇ peuˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ fawˆ lehꞈ piˇ leh, oˇ ca puiˇ jaˇ ve k'oˆ ve te. Yaꞈ shawˉ htaˇ Laˇ huˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui tcuhˍ leh ha tehˬ hk'e yoˬ le. Hk'e k'o hk'e tcuhˍ leh ha tehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, mawꞈ k'aw teˇ pawˆ pawˆ k'o, chaw jawˇ suh kaꞈ ca geuꞈ heuˆ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui beuꞈ daꞈ puiˉ ve, yaꞈ daꞈ puiˉ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a daꞈ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ le. Tawˇ yaw daꞈ k'o peu eˬ meh chaw yaˇ chi awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw chaˆ kuiˬ ve law k'o teˇ co-e kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Nawˬ shu a beuꞈ shu a venˇbaˆ taˍ k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh shu a venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e le. Nawˬ leh shu a venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a law k'o, oˇ ve teˇ miˬ niꞈ taˍ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ k'ai ve chi awˬ hk'e k'awˇ k'ai ve naˉ, a ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e nyi ma hk'aw doˆ keu a ve le, chaˆ keu a ve chi yuˬ baˬ ve pa taw le. Hk'e k'o awˬ hk'e a suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ hui nawˉ goˬ shiˍ hk'aˆ lo k'ai leh awˬ hk'e 50 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve chi awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ ve hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'e 50 hk'awꞈ Jubilee pawehˇ chi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, jeˬ chaˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a hk'awꞈ piˇ ceˇ k'oˆ ma. Beuꞈ daꞈ kaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve k'oˆ law mehˍ le. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o hk'e 50 hk'awꞈ ve maˇ gaˬ heˍ kaꞈ le, 50 hk'awꞈ taˇ law chehˇ le, a meuꞈ teˇ g'aˇ k'o 50 hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o pa vaiˇ le, ศาสนา taˍ laˬ taˍ ve le, teˇ ha hk'awꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a law. Teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ k'ai chehˇ awˬ lawn shaꞈ chi hk'a k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ le, pa vaiˇ le nawˬ le ศาสนา laˇ. Pa vaiˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ yoˬ mehˍ le. Oˇ shu g'uˇ suhˍ te laˬ ve ngaˬ law le, teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve ceˇ le, teˇ ha hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o, k'ai shaˉ laˬ shaˉ law ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o k'ai chehˇ mawˬ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai shaˍ mehˍ k'oˆ leh hk'e awˬ ha tawˍ keu a mawˬ le nawˬ taˍ chi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw hpaw pawehˇ te awˬ lawn mehˍ le, shaꞈ chi hk'a bon le, hpaw pawehˇ lonˉ te awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a gaˬ le, shaꞈ chi hk'a bon a, kanˉ htaw leh le, maˇ g'a gaˬ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ to maˇ gaˬ la kaꞈ nyi ma teˇ k'o le, nawˬ hui geh teˇ geh g'a gaˇ ha lehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ sha taˇ k'ai yoˬ le, shaꞈ chi hk'a bon le. Awˬ hk'e le hk'e k'o awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve shaꞈ taˇ awˬ lawˉ peu teˇ law leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve shaꞈ taˇ. Yaꞈ puiˉ meh yaꞈ sheh htaˇ nawˬ yaˇ paˍ daꞈ ve k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ law k'o a paˆ k'oˆ ma le. Oˇ baˬ paˇ ngaˬ hui kaꞈ oˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ law k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ va ve laˬ leh, oˇ yaꞈ puiˉ meh mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'oˆ ceˇ. Hk'e te leh maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ g'aˇ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ nyi le shaꞈ chi hk'a bon le. Teˇ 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 maˇ heˆ law, shehˆ shehˆ shehˆ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o le. Teˇ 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 k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve naˉ, nyiˇ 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 k'o hk'e maˇ kaˇ ve, shehˆ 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 law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Teˇ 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 ha ha ha, shehˆ shehˆ, a lo le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ kaꞈ le, ngaˬ huiˉ ma geh awˬ sha taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ le, chaw hawˇ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le, chaw paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ a le, oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Hk'e te leh, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ shaˍ piˇ gaˇ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o โทรศัพท์ te loꞈ la tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˇ ngaˇ minute hk'e teh a laˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu le sa taˇ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, saˍ ca hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ chi meh laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la law k'oˆ ma. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ laˬ peuˬ aˉ k'o le, aˉ poꞈ lehˬ haˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ceˇ. Oˇ, aˉ poꞈ lehˬ hpeuꞈ tawˆ hpeuꞈ tawˆ te k'o, tuˇ a ceh k'ehˉ nyi a ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, chi hk'awꞈ chi hk'e taw maˇ kaˆ law mehˍ, kaˆ kaꞈ gawˬ kaꞈ teˇ nyiˇ nyi te aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ loꞈ la taˍ ve law mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o, awˬ hawˉ hpawˇ nyi taˆ la le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'ai law le laˇ tsuhˇ g'aꞈ a da ma hpawˇ Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw le Andaman k'oˆ kuiˬ hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e 40% cawˬ ve ceˇ mehˍ le. 40% cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e g'uiˬ baˇ kaꞈ nyiˇ meˆ hk'e taˆ la k'oˆ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ ti law k'o, hk'e te leh Awˬ htaiˇ hpawˇ law k'o kaꞈ 40% cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ ti k'o hehˇ a k'oˆ ve law le mvuhˇ hpawˇ law. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ haw ceh, mvuhˇ haw ceh cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ haw laˬ ve a pa taw a ciˉ ciˉ gawˬ a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ภาคอีสาน hpawˇ le, ภาคอีสาน hpawˇ chi hk'e ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ nawˬ hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ haw meuˆ hehˇ leh le a ciˉ ciˉ gawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ, กรุงเทพ leh awˬ paˇ awˬ hkui law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ ciˉ ciˉ laˬ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇ haw maˇ ve le. Hk'e k'o ภาคกลาง teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 40% behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ ha ve 40% chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา le จังหวัดน่าน ceˇ. Hk'e te aˉ k'o le, gawˬ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh awˬ piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ haw hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le naˉ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le saˍ ca hkaˇ bon, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ hiˉ nyi hk'a gaˬ naˉ le, gawˬ aˉ tuˬ yoˬ le. Hk'e te gawˬ aˉ tuˬ yoˬ, 1 taˍ leh 2 องศา yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ nyi te leh hiˉ nyi k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ g'a taˍ ve le. Yoˬ, yaꞈ puiˉ g'a taˍ ve le. Yaꞈ puiˉ maˇ gawˬ heˆ ve. Yoˬ, hk'e k'oˆ a ve, chi ngaˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ le, shu k'oˆ a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ ceh maˇ gawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o a ciˉ gawˬ yaꞈ la ve le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh kaˆ kaˆ ceˇ. Hk'e k'o k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. อากาศเย็น ceˇ mehˍ le k'awˇ nyi te leh a, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o naˉ, mvuhˇ shawˉ hpawˇ law k'o hk'e a ciˉ gawˬ daꞈ te leh, a ciˉ ciˉ mvuhˇ shawˉ peuˬ a law k'o hk'e ciˉ k'awꞈ haw taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ nyi teˇ kaꞈ, lehˬ ve awˬ shaˉ 1 te leh 2 องศา k'awꞈ taˆ la ve ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ 10% taˍ leh 20% ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ ca hkaˇ bon, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'o kaˆ, teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha lehˬ ve le. Teˇ hkui k'o le haw ve, teˇ hkui k'o gawˬ ve, mvuhˇ shawˉ leh taˇ hkui. Oˇ hk'e te k'o le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ law, tcuhˍ yehˇ naˍ maˇ jaˇ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Leuˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ chi teˇ hkui naˍ ve maˇ law mehˍ le. Ngaˬ yaꞈ nyi nawˬ Laˇ huˍ yaˇ jehˇ suh k'ai kaꞈ tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ k'o mawˬ, tcuhˍ yehˇ naˍ ve ceˇ. Hk'e k'o tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve, โควิด kaꞈ cawˬ sheˍ law k'oˆ ma. โควิด kaꞈ chi teˇ hkui le laiˉ kaꞈ law k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh fuiˍ maˇ g'a ve, tcuhˍ yehˇ naˍ ve naˍ, โควิด naˍ ve naˍ fuiˍ maˇ g'a le. ไข้หวัดใหญ่ naˍ le, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Oˇ hk'e k'ai law maˇ te le k'oˆ k'o, haw naˍ chiˇ naˍ ve, oˇ hk'e tiˉ k'ai ve law le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le saˍ ca hkaˇ bon, tehˆ nyi tuˬ cawˬ law k'oˆ ma. ATK hk'e le te leh le, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ สายพันธุ์ A laˇ สายพันธุ์ B laˇ, โควิด laˇ le, RSV a naˍ laˇ, tehˆ tuˬ cawˬ law 200 hpaˆ g'a vuiˬ law tehˆ nyi tuˬ ve le. Nawˬ naˆ tsuhˇ yaꞈ maˇ hk'aˇ law, awˬ pfuhˇ ma shehˆ yaꞈ awˇ yaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ oˇ ve. โควิด tehˆ tuˬ hk'e le yaꞈ hk'aˇ yawˇ tehˆ tuˬ ve awˬ hk'aw le, tehˆ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aw cawˬ ve ceˇ, shehˆ hk'aw hk'e cawˬ ve ceˇ. A ma te tehˆ ve le yawˇ. Oˇ ve chaw nyi haˉ maˇ naˬ hpehꞈ ve tehꞈ nyi gaˇ k'o, naˉ chi awˬ ve raˆ. Tcuhˉ g'uiˬ tehꞈ ve laˇ meh. Yoˬ, tcuhˉ g'uiˬ kaꞈ tehꞈ g'a naˬ, naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ keu ve oˇ ve hk'a shuˍ chaw, chaw shaˉ hoꞈ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ teˇ hpaˍ tiˉ leh le suhˍ maˇ tehꞈ mehˍ laˇ. Naˬ hk'awˇ hk'aw mehˆ kaꞈ tcuhˉ g'a tehꞈ ve laˇ le chi hk'e ceh ve naˉ chi. Mawˇ jehˬ k'ai k'o suhˍ juˆ tehꞈ ve mehˍ. Yoˬ, yaꞈ hk'aˇ chi shaˉ hoꞈ caˆ hpawˇ oˇ hk'e vaꞈ yaꞈ k'o chaw naˬ hk'awˇ juˆ keu ve mawˇ geh k'ai kaꞈ. Yoˬ, mawˇ geh k'ai kaꞈ. Maˇ heˆ, a suhˉ htaˇ ngaˬ yaˇ oˇ ve suhˍ deˇ juˆ tehꞈ leh leh tehꞈ tawˆ la ve oˇ hk'e te tehꞈ g'a ve yaꞈ. Hk'e vaꞈ yaꞈ shehˍ hpaˇ biˇ yawˇ tehꞈ nyi g'a ve. Naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ keu ve le maˇ oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ maˬ teˇ k'o, yawˇ oˇ ve ngaˬ hui COVID tehꞈ ve hk'e le. Yawˇ hk'e te tehꞈ ve le hk'e k'o tehꞈ nyi tuˬ cawˬ ve law. Yaꞈ puiˉ ngaˬ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ naˬ leh le tehꞈ nyi piˇ a dawˇ leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve poˬ k'oˆ laˇ ve, poˬ ceˇ k'awꞈ shaˍ loꞈ la ve ceˇ e ngaˬ kaꞈ tehꞈ nyi piˇ a dawˇ leh le naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai k'o laiˉ hiˉ peuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ tehꞈ nyi g'a k'o naˆ tsuhˇ vuiˬ taw piˇ k'o, nyiˇ ha hpaˇ ceh kaꞈ suhˍ law le hk'e k'o, a naˬ chi teˇ hpaˍ chaw teˇ pawˆ tiˉ awˬ pfuhˇ ma tiˉ pehˍ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ shaˍ chi hk'a bawˬ. Tcuhˍ k'o tcuhˍ ve naˆ tsuhˇ le hk'aw hk'aw naˬ k'o hk'aw hk'aw naˬ naˆ tsuhˇ, haw naˬ tsuhˇ naˬ k'o haw naˬ maˇ g'a haw naˬ tsuhˇ naˬ tuˬ ve hpaˍ laˬ suhˍ g'a taw piˇ ve. ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B kaꞈ oˇ ve taw piˇ law maˇ teˇ hkui COVID naˆ tsuhˇ taw piˇ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o oˇ ve chaw neˇ hui kaꞈ oˇ ve chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ hawˉ shaiˍ laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'o hawˇ a ve le. Coˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui leh ca vuiˬ leh cawˬ suh maˇ cawˬ law k'o coˇ kaꞈ โรงเรียน แม่วิทยาลัยเทคนิค hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ shaiˍ oˇ teˇ maˬ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˆ tsuhˇ hawˉ ceuˬ jaˇ le, hawˉ ceuˬ jaˇ le hk'e k'o, mawˇ geh k'ai k'o yaˇ shu ve teˇ nyi meuˇ law kaꞈ le hpaˍ laˬ suhˍ teˇ htiˇ peꞈ laˇ k'o k'oꞈ e loˬ k'oˆ laˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ diˇ ve ceh maˇ heˆ. Coˇ kaꞈ ca vuiˬ law k'o hk'e, mvuh jaˇ dawˇ vuiˇ jaˇ dawˇ leh maˇ k'ai maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ coˇ kaꞈ k'ai k'o hk'e, awˬ yanˇ tcuhˉ g'a yehˇ k'oˆ kaꞈ teˇ nyi maˇ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ca naˬ ca gawˬ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ hk'a dehꞈ k'ai leh ca teˇ nyi ve chaw daꞈ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve law k'o le, ca vuiˬ tehꞈ tuˬ ATK hk'e le kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e vuiˬ leh tehꞈ g'a ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ tehꞈ nyi hpehꞈ ve. Chi ve kaꞈ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui oˇ ve โรค tehꞈ gaˇ ve le, tehꞈ gaˇ tehꞈ nyi gaˇ tuˬ ve oˇ kaꞈ cawˬ law, self test k'oˆ ve, self test laꞈ nawˉ meuˇ awˬ suhˍ g'aˇ juˆ tehꞈ ve law, oˇ ve k'o le, oˇ ve law k'o naˉ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehꞈ hpehꞈ ve law, HIV a naˍ le. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ free lawˬ g'a ve law mehˍ suhˍ paw suhˍ chaw hk'aw. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw ca lawˬ e k'oˆ maˇ k'oˆ yaꞈ oˇ ve, naˆ tsuhˇ ve teˇ hkui oˇ ve ร้านขายยา oˇ ve yawˇ ve โครงการ hk'aw geh ve teˇ hpaˍ, pawˇ ve teˇ hpaˍ le. Baˆ htawˇ pawˇ ve ร้านขายยา laiˉ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ law viˉ teˇ hpaˍ le nawˬ hui kaꞈ ca caˉ daꞈ le, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai kaꞈ chi hk'e le ve tehꞈ tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ oˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ hawˉ shaiˍ oˇ ve, suhˍ paw suhˍ chaw hk'aw pawˇ ve teˇ moˍ le. Awˬ hk'e le teˇ lawn naˍ g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le shaˍ chi hk'a bawˇ a. A lo kawˆ jaˇ, yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ. Chi ve awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e loꞈ la keu geh heˍ la le. Yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a jaˇ chi teˇ tcuhˉ hk'e te naˍ maˇ suhˍ. Aˉ nyi k'o mvuhˇ awˬ le la pa awˬ daꞈ mehˆ hpriˆ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ca vaꞈ taˍ mehˆ ca vaꞈ la pa, ca vaꞈ taˍ loꞈ e kuiˬ hpawˇ ve yaꞈ k'aw la pa le mvuhˇ ca vaꞈ la pa awˬ hk'aw lo daꞈ mehˆ hpriˆ hpawˇ ceˇ. Oˇ ve kaꞈ le yaˇ maˇ suhˍ teˇ laˬ shehˆ shehˆ suhˍ yuˬ g'a law. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ le maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ ve. Teˇ kaˇ awˬ hk'aw lo ceˇ yaˇ maˇ suhˍ poˬ htoˇ ngaˇ laˬ suhˍ doˆ a law ceˇ shaˍ chi hk'a bawˇ poˬ htoˇ le. Awˇ laˬ k'awˇ shehˆ suhˍ k'oˆ a law, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˇ laˬ k'oˆ a ve biˇ a ve te ve hehˉ le. Aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˬ ceˇ. Aˬ laˬ hk'e ngaˇ laˬ k'oˆ a ve, maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Kaˇ chi teˇ hkeh le maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ yaꞈ la ve hk'e te leh awˬ hk'e, nawˉ taˍ nuꞈ hpfuhˆ kuiˬ le, taˍ nuꞈ daꞈ ceˇ daˇ, taˍ nuꞈ daꞈ ceˇ daˇ ve naˉ, nawˉ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e maˇ shawˉ meuˇ awˬ to le. Taˍ nuꞈ chi awˬ kaˇ g'aꞈ paˍ nyi nyi leh a ciˉ maˇ shawˉ meuˇ naˉ le, yawˇ nyi nyi k'o teˇ ceuˬ k'ai ve. Yawˇ kaˇ ve maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ leh kuˇ htiˇ awˬ g'awˬ k'oꞈ e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh le oˇ, liꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ deh a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ nuꞈ kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi nyi ve chaw shaˍ chi hk'a bawˇ. Poˬ htoˇ maˇ cuˇ suhˍ bawˬ a ve te ve awˬ hk'aw lo k'o yaˇ maˇ suhˍ teˇ duˬ a law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ chi k'awˇ htuˉ duˬ a law ceˇ le nawˉ kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ maˬ chi yuˬ g'a ve chi awˬ hk'e nawˉ, liˇ yehˬ ciˇ dawˇ ve hteˇ yanˇ hk'o g'uˇ suhˍ yuˬ g'a ve law le. Hk'e k'o yawˇ ve maˇ cuˇ suhˍ g'awˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ paˇ suhˍ teˇ naˆ tawˆ ve hk'aw le. Oˇ ve yaˇ maˇ suhˍ keu a leh awˬ hk'e oˇ ve maˇ cuˇ suhˍ taˆ ve awˬ hk'aw lo le caꞈ keu a ve naˉ, 49 htuˉ ce mehˍ le. 49 htuˉ ve k'o g'a nyi ve hk'e awˬ laˬ k'aw shehˉ meˆ ce leh awˬ laˬ k'aw shehˉ shiˍ naˉ hk'e yuˬ g'a ve yoˬ ce le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw shaˍ caˬ hkaˇ bon le กองตำรวจภูธรภาค 5 hpawˇ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve taˍ nyuꞈ k'oˆ ve naˉ le. Naˆ chi awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve naˉ 26 hk'a di ce mehˍ. Chaw yuˬ g'a ve 42 g'aˇ ce. Yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a ve 55 laˬ suhˍ ce. Yaˇ aiˉ hk'aˬ ma law le. Yaˇ aiˉ kaꞈ 200 kiˇ lu ce mehˍ le. Chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e naˆ chi awˬ yeꞈ caˇ daꞈ caˇ puiˉ ve le. Naˆ chi chi hpawˇ ve chi teˇ hkui chi awˬ hk'e yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve naˉ, hk'e k'o shu hpu g'aˇ hteꞈ ca ve, taˍ nuꞈ kaꞈ hpu g'aˇ hteꞈ ca ve le. Taˍ nyuꞈ daꞈ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ taˍ teh laˇ yoˬ ce shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le taˍ nyuꞈ daꞈ kaꞈ taˍ teh laˇ yoˬ ce mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ leh dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le tehˆ nyi g'a leh yuˬ g'a ve law k'o le, luˬ ve seˆ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo shu aꞈ maˇ g'a piˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ga g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon, yaꞈ nyi meh ngaˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ jawˬ ha paˆ k'oˆ ma le yaꞈ nyi. Yaꞈ suhˉ htaˇ ve, yaꞈ suhˉ htaˇ ve a heˆ ne. วันที่ 9 Ma te วันที่ 9 k'ai leh, maˇ yaꞈ nyi meh ngaˬ meh a ciˉ jawˬ a paˆ k'o miˬ hiˆ ve naˍ dawˇ ve k'o yaꞈ nyi. Ngaˬ maˇ jawˬ ngaˬ oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e nawˬ dawˇ shaˍ kehˬ hpawˇ taˆ e maˇ jawˬ le. Yoˬ leh, awˬ piˍ hk'aoˍ kaꞈ, yoˬ leh, ma te hk'aoˍ kaꞈ kaꞈ chaw taˆ la leh, heˆ ne yaꞈ nyi k'awˇ ha pa htaˇ kaꞈ ve law le chaw le po htoˇ. Ma te chaw na taˆ la leh le shaˍ taˇ chi kaꞈ. Awˬ hk'e le te law k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Nyi nyi shaˍ le. Yaˇ ehˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ nyi shaˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'ai ce naˉ chi teˇ hkui meh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ meh. Oˬ, yaˇ ehˉ cuˇ yiˍ ca ve chi awˬ hk'e k'awꞈ tehˆ daꞈ nyi chi awˬ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ ve tehˆ daꞈ nyi chi Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e, nawˬ naˍ baꞈ 100 leh awˬ hk'e teˇ a ca g'a law ce mehˍ le. 100 leh teˇ daꞈ heˆ leh hk'e g'a meh. Oˬ, htaꞈ leh k'awꞈ hpawˇ ca chehˇ la ve le, htaꞈ leh k'awꞈ. Chi ve awˬ hk'e mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve a k'oˆ la law k'o awˬ hk'e le, chi ve pawˆ chi ve tehˆ nyi chi 112 mvuhˇmiˬ ve ce mehˍ le. 113 mvuhˇmiˬ. 100 leh awˬ hk'e 12, 13 mvuhˇmiˬ ve naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ naˉ tehˆ e daꞈ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi naˍ baꞈ htaꞈ leh k'awꞈ hpawˇ chehˇ a law, 101 ce. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ nyi ve chaw 101 ce mehˍ le. Hk'e te leh 21 chi awˬ hk'e, 21 leh, peuˬ laiˉ k'o 21 te leh awˬ hk'e 23. Maˇ heˆ, chi k'oˆ gaˇ ve awˬ le, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ le, Manˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ awˬ hawˉ kaꞈ chehˇ a heˆ law ce. K'oˆ gaˇ ve Manˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ chi awˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ภาษาอังกฤษ teˇ hpaˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve ce mehˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ le, Manˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ awˬ hawˉ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ heˆ ce. ภาษาอังกฤษ kaˇ laˇ hkawˇ kaˇ laˇ heˆ ve, awˬ hawˉ yaꞈ heˆ law ce. K'oˆ gaˇ ve Manˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw kaˇ laˇ hkawˇ hiˉ g'a ve a ciˉ g'a maˇ ve k'o naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw hk'a maˇ yaw puiˉ ve. Oˇ ve cawˬ ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e kaˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ hawˉ maˇ chehˇ jaw leh maˇ uˉ peunˍ jaw leh le. Yaꞈ hk'aˇ chi Manˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e Cambodia k'oˆ ve chi awˬ hk'e kaˇ laˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ jaw ve le. Oˇ hk'e te leh yawˇ hui chaw kaˇ laˇ liꞈ g'a maˇ ve naˉ, Manˇ chaw Manˇ mvuhˇmiˬ chaw chi le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaˍbuˍchaˍ leh Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ kaꞈ chehˇ a heˆ law ce. Hk'e te leh nyi ve chaw le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo shaˍ caˬ hkaˇ bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ daꞈ jaˇ ve le, naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve chaw Netherlands mvuhˇmiˬ ce. Netherlands maˇ k'o hk'e Holland le, chi teˇ mvuhˇmiˬ ce, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ce shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Nyi a nyi ve chaw a lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ htaiˍ leh k'awehꞈ hpawˇ chehˇ a ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ na ve cehˇ shaꞈ chi hk'e bon yaˇ nehˬ le, liꞈ na ve awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ nehˬ liꞈ na g'a ve chaw เกณฑ์มาตรฐาน tawˇ pa te k'o 10 hk'aˇ nehˬ k'o, teˇ hkuˇ law k'o ngaˇ hk'aˇ nehˬ g'a g'a ve a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le chaw tawˇ pa haˉ mehˍ le, 10 hk'aˇ nehˬ hk'a biˇ ve sehˆ leh awˇ hk'e ceh g'a law ceˇ. มาตรฐาน awˬ hawˉ yaꞈ e ve ceˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi yaˇ gaˬ k'o naˉ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaiˍ leh k'awehꞈ hpawˇ chehˇ leh ceuˬ jaˇ k'o le, chaꞈ nyi tehˆ nyi yaˇ gaˬ k'o chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh chi hk'e teˇ hpehꞈ chehˇ ve law k'o le, shu hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh ve awˬ tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti k'oˆ laˇ k'o shu hawˉ maˇ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ chehˇ ve chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ceˇ mehˍ shaꞈ chi hk'e k'o, nawˬ aˉ htaˇ nawˬ k'oˆ meuˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, caˬ hk'a ponˬ laˇ htaˇ law k'o, caˬ shiˍ caˬ hk'a hawˉ tawˆ ve kaꞈ g'a jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve awˬ mehˍ kaꞈ mehˍ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ teˇ hk'e g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui hk'e k'ai law naˉ, teˇ hkui ceˇ-oˬ. Peuˬ laˇ htaˇ naˍ baꞈ teˇ chi nyiˇ hk'awꞈ g'a jaw ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ daꞈ jaˇ ve naˉ, awˬ mehˍ jaˇ ve, awˬ daꞈ jaˇ mehˍ jaˇ ve, kaꞈ hawˉ kaꞈ hawˉ, hawˉ mehˍ ve caˇ mehˍ ve le. Hk'e k'o hk'e miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ kaꞈ g'a-oˬ ve, naˍ baꞈ teˇ nyiˇ hk'awꞈ cawˆ cawˆ g'a-oˬ ve. Hk'e te leh yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi maˇ g'a law. Hk'e k'awꞈ k'ai law le. Shu mvuhˇmiˬ g'a k'ai-oˬ. Chi ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te leh oˇ hk'e k'ai ve k'oˆ k'o, Vietnam mvuhˇmiˬ ceˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui chi miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ le, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve ma. Aˬ ma te kaꞈ le, te miˇ caˍ te ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ awˬ hk'aw hk'aˇ te leh, chaw g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a yehˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ponˬ laˬ htaˇ caˍ tiˉ teˇ lai te k'o chi ma g'a ve, chi teˇ hkui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a leh k'awꞈ keu leh oˇ ve technology le, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi ma g'a cawˇ ve kaꞈ awˬ leuˉ chi ma ma k'awꞈ g'a k'ai ve naˉ ne le. Yaꞈ puiˉ chaw เสียงดนตรี cawˬ le. Chaw hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ k'ai mehˍ le. Oˇ hk'e le, te lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shaˍ ca hkaˇ bon a. Naˇ viˉ cai le, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn kaꞈ viˉ cai law k'oˆ ma. Le awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn viˉ cai ve chi awˬ hk'aw lo viˉ cai mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ miˇ ma chaw le, awˬ piˍ awˬ lawn awˬ chiˇ kaˆ teh lehˬ hk'e jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw le, awˬ piˍ awˬ lawn ca g'a k'oˆ hk'e a law ceˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ kehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, awˬ chiˇ kaˆ taˇ teh lehˬ caˇ ceˇ, g'uˇ piˍ naˍ laˇ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ piˍ awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve law k'o g'a yaꞈ daꞈ e la k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yoˬ laˇ. Ngaˬ teˇ maˇ k'oˆ le. Maˇ heˆ, chi awˬ shu chaꞈ nyi tehˆ nyi, nawˬ aˬ shawˍ tehˆ chehˇ mehˆ, ngaˬ maˇ k'oˆ k'oˆ yoˬ. Ngaˬ shawˍ tehˆ chehˇ mehˆ, chi awˬ shu viˉ cai taˍ ve k'oˆ chehˇ ve shaˍ ca hkaˇ bon. A shu kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve, chaw yaˇ chi awˬ hk'e k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ cawˬ ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Aˬ ma ca te aˉ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e, neˇ k'ai k'o faˆ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o awˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ le. Oˇ chi hk'e te oˇ hk'e te k'o g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'o chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ leh, oˇ hk'e ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon law k'o, k'oˆ maˍ daꞈ k'ai le. Awˬ piˍ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o le, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chi ve hk'a le naˉ, chi teˇ ca hk'a le yawˇ hui k'oˆ a ve, hk'e k'o awˬ hk'e ponˬ laˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ law k'o le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ aˬ ma k'oˆ naˉ, po taˇ ve awˬ lawn aˬ ma k'oˆ naˉ, oˇ hk'e ve g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ jaˇ law k'o leh meuˇ gaˬ law k'o le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ la law tehꞈ k'oˆ leh, chi ve shu viˉ cai te tawˆ la ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma ceˇ mehˍ, yaˇ miˇ ma ceˇ awˬ hk'e awˬ lawn awˬ piˍ le, yawˇ k'o awˬ hk'e k'oˆ gaˇ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ k'oˆ k'o yawˇ haꞈ maˇ g'a ve oˇ hk'e cawˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma ve kanˉ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma oˇ hk'e ca k'ai puiˉ law k'o kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ hk'e le, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ le. Maˇ hui, taˍ heuˆ daꞈ htaˇ k'oˆ ve a mawˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaꞈ kuiˬ mawˬ k'aw lo mawˬ law k'o kaꞈ, laꞈ sheh kaꞈ hkanˍ e te leh ciˇ hu a le chi k'oˆ te nyi k'oˆ ve mehˆ kaꞈ teˇ paˉ cuˇ a taꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e, hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ naˉ hk'e k'o hkanˍ heuˆ htaˇ law k'o hk'e, tuꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'e k'oˆ a ve a pa taw le. Maˇ heˆ leh nawˬ aˉ k'oˆ leh naˉ sheˍ. K'oˆ a law k'o g'a yeunˇ hkanˍ ve nyi. Yaˇ miˇ ma chi awˬ piˍ ve awˬ lawn ca g'a k'oˆ puiˉ jaˇ ve, ceˇ chaw ngaˬ dawˇ leh k'oˆ a ve maˇ heˆ, naˇ viˉ ca shu hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh k'oˆ a ve. K'oˆ ngaˬ ngaˬ k'o yaˇ miˇ ma chi mawꞈ k'aw ciˉ pehˍ k'oˆ a ve leh naˉ heˆ leh. Shu yaˇ miˇ ma hpoˆ dawˇ k'oˆ a ve nawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ a leh maˇ heˆ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ teˇ hkaˇ bon a. Le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ hpawˇ kaꞈ le งานเกษตรแม่โจ้ cawˬ ve ceˇ. มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo le taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 90 hk'awꞈ gaˬ law meh shaˍ teˇ hkaˇ bon. Le 90 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ awˬ hk'aw lo taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 90 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo le มหาวิทยาลัยแม่โจ้ k'oˆ laˇ k'o เกษตร hpawˇ meh yoˬ meh, เกษตร hpawˇ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi แม่โจ้ k'oˆ laˇ k'o meh bvuhˬ jaˇ ve. Hk'e k'o le งานเกษตรแม่โจ้ pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ naˉ shaˍ teˇ hkaˇ bon a. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'e 16 nyi te leh 24 nyi December ha pa le, chi teˇ ha pa law meh le. Suhˆ cehˬ heuˆ gaˇ ve le, muiˬ caˇ ve awˬ lawn heuˆ nyi gaˇ ve. Ngaˬ hui technology hpawˇ k'oˆ ve naˉ nyi le, daꞈ ve a sheh ngaˬ nyi a k'oˆ k'ai ve, technology hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh suhˆ cehˬ chi daꞈ la vaiˇ ve, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh suhˆ daꞈ la ve, ngaˬ hui miˬ hkui tiˉ yehˇ k'o, a ma te miˬguiˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ ve meh le. Hk'e k'o suhˆ cehˬ heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, suhˆ naˆ tsuhˇ geu suhˆ geu naˆ tsuhˇ oˇ hk'e teˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve coˇ kaꞈ hawˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, oˇ leh meuˇ hpawˇ k'ai k'o hk'e, daꞈ ve suhˆ cehˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ g'a ve meh le. G'a ca nyi teˇ nyi le, a ma te le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hko ehˉ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ve yoˬ meh le. Co teˇ hk'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o le shaˍ teˇ hkaˇ bon a, muiˬ caˇ ve awˬ lawn jeˇ a haˍ, teˇ pawˆ yaˇ paw ve awˬ lawn, yaˇ te ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai shaˍ. Yaˇ k'awꞈ te ceˇ laˇ. Yaˇ te ceˇ. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ceˇ. A ma te leh k'oˆ k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ paw la ve i jaˇ ceˇ shaˍ teˇ hkaˇ bon. Nawˬ teˇ k'o biˇ lawꞈ awˬ lawn sehˆ g'a gaˬ leh. Taˍ laˇ. Ngaˬ k'o k'awꞈ te k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ ceh k'o dawˇ tawˇ dawˇ k'oˆ yehˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ tcuhˇ leh. Eˬ le, hk'e k'o naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ shaˍ teˇ hkaˇ bon. Tawˇ pa haˉ te k'o le mvuhˇmiˬ yaˇ 100 peuˇ seˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ hkui chaw mawˇ 66 hk'oˆ ve aꞈ shawˍ tawˆ a ve chaw 20 peuˇ seˇ chi chaw mawˇ teˇ hpehꞈ peuˬ law ceˇ k'oˆ ma. Nyiˇ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o 25 peuˇ seˇ hk'a gaˬ k'oˆ a chehˇ a mawˬ. Eˬ le, oˇ hk'e hpehꞈ k'o ceˇ, chi teˇ hkui chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le, chaw mawˇ 100 peuˇ seˇ ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ 50 peuˇ seˇ k'ai la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 16 kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ le. Ngaˬ hui chi workshop te ve naˉ, jeˬ daꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ 15 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu hehˇ cawˇ ve a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw mawˇ a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e 25 te leh 30 peuˇ seˇ hk'e lo laˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ lo jeˬ daꞈ ve chaw, peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo 16 kaꞈ maˇ gaˬ heˆ. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o chi ve awˬ lawn jeˬ daꞈ leh, chi teˇ hkui gaˬ leh ngaˬ kaꞈ chaw mawˇ ve awˬ hk'awꞈ hpawˇ loꞈ e chehˇ awˬ lawn k'oˆ gaˇ mawˬ. A ma te 16 kaꞈ maˇ gaˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpawˇ ca loꞈ e chehˇ awˬ lawn dawˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi aꞈ kehˉ k'awꞈ k'ai leh, le, 16 maˇ k'awꞈ gaˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ 7000 hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'a k'awꞈ caˇ htaˇ gaˬ awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve. Chaw mawˇ hpfuhˇ g'a le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve meh, a ma te vaiˇ jaˇ le, awˬ yanˇ chi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi hk'e ve pa haˉ tawˆ la chehˇ ve a awˬ meuˇ meuˇ le mawˬ chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e, yawˇ jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e le, jeˬ daꞈ leh awˬ hk'e, yaˇ g'aˇ hteꞈ paw hpoˆ tcuh tuˬ ve naˉ ne le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw yaˇ paw maˇ jaˇ ve taˇ ca dawˇ haˍ meh le, shu g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ meh le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ taˇ hk'e chi taˇ peuˬ heˆ, chi maˇ peuˬ heˆ le, awˬ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ taˇ k'ai laˇ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรี naˉ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายแพทย์หมอชลน่าน le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, le yawˇ hui campaign te tuˬ ceˇ, campaign le. Campaign maˇ heˆ, campaign. Eˬ le, oˇ ve te tuˬ yoˬ ceˇ. A shu teˇ g'aˇ yaˇ paw k'o laꞈ shawˍ piˇ ve a shaˍ chi hk'a bon. Oˇ hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ awˬ lawn k'o yaˇ paw tcuh gaˇ ve shaˍ chi hk'a bon, chi beuꞈ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaˇ maˇ paw gaˇ ceˇ. Yaˇ paw k'o e tuꞈ hkanˍ ceˇ. Yaˇ paw k'o e hpu peuˬ maˇ ceˇ. Le yaˇ paw k'o e haˍ g'awˇ ve ceˇ. Yawˇ geh awˬ g'a pehˬ caˇ k'ai ve k'o, yawˇ kanˉ te a ve le. Hk'e te leh chi beuꞈ tu la ve yaˇ nehˬ chaw tuꞈ ve hkanˍ ve a, yawˇ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ma shaꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw le, yaˇ maˇ paw ceˇ k'oˆ ma, heuˆ daꞈ kaꞈ yaˇ maˇ paw ceˇ shaꞈ caˬ hkaˇ bon. Neˇ hui hk'aw hk'oˆ chaw toˇ tcuhˇ hkeh a heꞈ. Hk'aw hk'oˆ kaˆ leh yaˇ te puiˉ a law. Le, hk'e k'o naˉ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le te te k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le, yaˇ g'aˇ hteꞈ g'a paw hpoˆ tcuh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ chi beuꞈ yaˇ nehˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve law ceˇ le, yaˇ maˇ cawˬ gaˇ ve oˇ hk'e le. Hk'e te leh le shaꞈ caˬ hkaˇ bon, nyi mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ k'awꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve, chi ve k'oˆ a te ve le a sheh kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ pa haˉ chi hk'e le ve cawˬ chehˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Korea mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ naˉ, Korea chi awˬ hawˉ awˬ na cawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw a shaˆ hpawˇ ve ceh k'oˆ a naˉ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi oˇ htaˇ law k'o hk'e yaˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ tcuh ve le yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tcuh ve, maˇ te le k'o yawˇ miˬguiˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo chi, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi chaw maˇ jaˇ le, awˬ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw. Hk'e k'o chaw maˇ jaˇ e la, teˇ kuiˬ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ la k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ tcuh ve le. Hk'e k'o, oˇ hk'e te nyiˉ laˬ ve mvuh jaˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, k'awꞈ nyi nyi chi te k'ai te laˬ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le chaw mawˇ chi maˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ve hk'e k'o, yaˇ nehˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve maˇ cawˬ naˉ, yaˇ ehˉ k'awꞈ paw ve maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o, coˇ hk'e te leh, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e chaw g'aˇ hteꞈ yaˇ k'awꞈ paw tcuh ve ceˇ. Hk'e te leh, Kaoˍliˇ nuˇ k'oˆ meuˬ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'e yoˬ. Jaˍpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Kaoˍliˇ nuˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, Kaoˍliˇ nuˇ chi awˬ hk'e yawˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw le, yawˇ hui naˆ muiˬ naˆ suhˍ tiˉ kaˍ ve pa taw le. Hk'e k'o hk'e, chaw maˇ kaˍ ve le, chaw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ oˇ ve teˇ loꞈ e peuˬ. Hk'e te leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hk'a leh maˇ dawˇ nyi le. Yaˇ cawˬ maˇ law k'o tuꞈ hkanˍ teˇ k'oˆ maˍ ve pa taw, chaw yaˇ maˇ paw ceˇ maˇ k'awꞈ paw leh te k'ai te laˬ chi teˇ hkui kanˉ k'awꞈ yawˇ hui jawˇmawˇ awˬ hoˉ naˉ, Kim Jong Un tehꞈ k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ dawˇ haˍ jaˇ leh, yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, yawˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ laˇ naˉ ve naˉ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ paw ve maˇ k'awꞈ cawˬ ve mawˬ laˇ leh le, yawˇ tawˇ yaw chehˇ kaꞈ hawˍ tawˆ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te yawˇ miˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le awˬ liˇ k'awꞈ teh le k'o k'o, chi teˇ pawˆ awˬ hk'e a shu le yaˇ k'awꞈ paw puiˉ jaˇ k'o laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ leh laˇ, yaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw tcuh tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ceuˇ g'a k'awꞈ paw laˇ k'oˆ ve ceˇ awˬ lawn k'o, chaw le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ la ve maˇ cawˬ ceˇ le. Chaw mawˇ k'o, chaw mawˇ k'o mawˇ leh suh ve le. Hk'e k'o yawˇ suh k'o le yawˇ k'awꞈ htehˍ paˍ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kaˇ bawˬ le. Hk'e k'o te te k'o chaw i k'ai ve naˉ, awˬ kaˍ vuiˇ daꞈ k'ai jaˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve le. Chi teˇ hkui paw chehˇ ve le k'o hk'e, yawˇ kaꞈ uiˍ la tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o mawˇ chi teˇ hkui mawˇ chehˇ teˇ moˍ oˇ ve k'o hk'e, yawˇ maˇ k'awꞈ uiˍ la yawˇ hk'e k'ai tuˬ ve le le teˇ nyi k'o hk'e k'o, chi ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ le, Htaiˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Chi hk'e le pa haˉ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Awˬ miˇ ma tiˉ ca heuˆ k'ai k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ le. Awˬ hpawˇ tiˉ ca heuˆ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui cawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ a hk'a geh chehˇ leh awˬ hk'e, yaˇ hk'a geh zuhˆ te k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Chaw ceuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw ceuˬ maˇ la piˇ le hk'a dehꞈ paw le. Yaꞈ hk'aˇ paw jaˇ leuˉ jaˇ e k'o shaꞈ teꞈ kaˇ bawˬ, hu maˇ g'aˇ k'o haꞈ shaˉ maˇ g'a lawˬ k'o le yaˇ pa haˉ k'awꞈ te tawˆ la laˇ k'o, shu shaꞈ la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le oˇ ve kaꞈ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a maˍ piˇ ve naˉ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, yaˇ chi awˬ yaˇ maˇ ve maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ co-e ve awˬ nyi nyi k'o le, yaˇ chi awˬ 10 g'aˇ 12 g'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ yaˇ chi tawˆ la kaꞈ chi ma ma tawˆ la kaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e ve yaˇ maˇ shuˍ le. A ma te le oˇ htaˇ ve chaw yaˇ, oˇ htaˇ ve chaw mawˇ chi, oˇ htaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaˇ hk'a lehˬ nyi haꞈ shaˉ g'a ve hk'a lehˬ maˍ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e yaˇ hu uiˍ a laˇ teˇ htaˇ yaˇ hehˉ kaꞈ g'a caˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e chaw mawˇ ha lehˬ tuˬ yawˇ hui awˬ hawˍ haˉ teˇ g'aˇ hk'a lehˬ k'awꞈ hpoˆ leh hk'a teˇ geh muiˬ caˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi awˬ, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ paw hpoˆ a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e, yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e chaw mawˇ hkawˇ a maˇ na gaˇ le. Chaw mawˇ hkawˇ a maˇ na gaˇ. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o โทรศัพท์ leˬ ke leˬ ve, โทรศัพท์ maˇ leˬ law k'o TV, computer leˬ ve le. Oˇ hk'e teˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yawˇ hui chi awˬ hk'e nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ, teˇ chehˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ oˇ hk'e nyi ma cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi beuꞈ teˇ co-e ve yaˇ chi awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ uiˍ a laˇ k'oˆ maˇ g'a-oˬ. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui mawˬ chehˇ ve chi teˇ nyi le mawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve le, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ yiˇ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e mawˬ pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui hu a ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaꞈ k'awꞈ cheꞈ ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o laˇ chi yawˇ yaˇ yawˇ maˇ cheꞈ caˇ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ ve oˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ mawˬ. A ma te le k'o, hpu lawˬ leh hpu maˇ piˇ a pa taw yaˇ awˬ pa yaꞈ ve, awˬ pa yaˇ yaꞈ ve chi hk'e kaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaˇ paw maˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ g'a tuˬ ve a shaˍ tiꞈ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi teˇ ceuˬ daꞈ ve a, ngaˬ hui yaˇ paw k'o hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ le shu teˇ ha pa teˇ ha pa hpu hk'a dehꞈ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve naˉ, nuˇ cuˉ g'uiˬ kaꞈ piˇ laˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le caˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ tiˉ k'o daꞈ chehˇ naˉ chi hk'e hpawˇ k'awꞈ laˇ k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ le chi teˇ ha pa December ha pa naˉ, peuˬ aˉ k'o January ha pa loꞈ e k'o hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve ha pa yoˬ. Teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ le haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ cawˬ leh haꞈ yuˬ paˍ maˇ cawˬ la ve law k'o kaꞈ le piˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o, haꞈ yuˬ paˍ cawˬ ve hk'a shuˍ le piˇ paˍ g'a cawˬ ve le. Piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o haꞈ yuˬ paˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve ha pa awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ le vuiˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Mawˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o a shaꞈ poˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca caweh g'a ceˇ. Bon te k'o a meuꞈ teˇ hkui le bon maˇ g'a laˇ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ leh laꞈ shawˍ te piˇ daꞈ. Leuˉ leh kaꞈ mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ le g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Mawˇ hawˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ teˇ yaꞈ le le hk'aˬ nyiˇ baꞈ, ngaˇ baꞈ 10 baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ kaꞈ le, mawˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˆ ceˇ. Maˇ bvuhꞈ nehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh loꞈ la leh ca taˍ la ve law k'o le, mvuhˇmiˬ hpawˇ le awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ naˉ 10000 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le mawˇ hawˉ caˇ chehˇ ve kaꞈ le mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˆ k'oˆ ve law le mawˇ hawˉ taˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui comment g'aw ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ naˉ shaˍ chi hk'a bon. Comment g'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, tawˇ shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ shaˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ, hawˉ tuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ shaˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Mehˆ shaˍ naˉ chaw kaꞈ yaꞈ k'aw hpeuˇ ca lo yuˬ la k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e, shawˉ taˆ shawˉ teˇ suhˉ htaˇ taˆ la htaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui k'oˆ laˇ ve chaw le ve yoˬ le. Hk'e le hk'e k'o nyi nyi shaˍ le hk'aw mi kaꞈ tuˉ mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ. Htuˇ pui yuˬ leh duˆ k'o shaˍ chi hk'a bon duˆ kaꞈ a dawˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o suhˉ ve ehˉ mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ le laꞈ naw pui nyiˇ maˇ suhˉ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ la chehˇ shaˍ chi hk'a bon a. Chi teˇ g'aˇ mehˍ a ma te piˇ leh nyi ma suhˍ naˆ e kaꞈ hk'e lo. Nyi ma suhˍ kaꞈ nyiˇ e kaꞈ naˆ e kaꞈ te laˇ lo le hk'e te leh naˍ. Nyiˇ yaꞈ cawˬ ve leh le. Nyi ma hk'aw ha lehˬ ve a kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve a kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ leh naˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ le hk'e kaꞈ. Mvuhˇ haw gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpehˇ yawˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le yehˇ leh daꞈ maˇ daꞈ ve le nawˬ hui yehˇ nyi leh hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ te loꞈ la ve chaw htaꞈ ngaˬ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ chi hk'a bon a. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ teˇ kawˆ piˇ tuˬ yoˬ yuˬ taˆ ve heˆ. Ngaˬ yehˇ ve a heˆ nawˬ suhˉ sehˆ piˇ ve le. Hk'e k'o a shu teˇ g'aˇ le chi hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve awˬ hkui tcuhˉ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve chi le, yehˇ a nyi leh hkehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ le yehˇ a nyi leh le. Yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ le. Hto laˇ hpehꞈ hk'e k'ai paˉ leh awˬ piˍ shaˍ chi hk'a bon. Nawˬ k'o naˍ hk'awˇ kehˉ tehꞈ mawˬ ngaˬ k'o hawˉ caꞈ. Hawˉ jaˇ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ. Nawˬ naˍ hk'awˇ kehˉ tehꞈ mawˬ le. Hk'aˬ kaꞈ naˍ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ kuiˬ awˬ ti awˬ taˇ bawˆ mehˍ zuhꞈ maˇ g'a laˇ le a mvuhˇ mui a maˇ heˆ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ k'o awˬ caˆ lonˉ tuˬ la k'o hk'e. E le, oˇ teˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le a viˉ ma na g'uiˬ ca di. Ok, hello. Ngaˬ kaꞈ hpehˇ yaˇ shehˆ k'awehˇ heuˆ gaˇ ve geh nawˬ tuˬ la puiˉ meuˇ paˇ la k'o. Aw, e, meuˇ paˇ e chaw e, e, awˬ mvuhˇ k'awꞈ htoˇ daꞈ mehˍ e. E, tawˇ g'a tawˇ g'a, awˬ viˉ ma na g'uiˬ ca di tawˇ g'a mehˍ. Shawˉ teˇ shehˆ k'o hk'a lehˬ law laˇ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ law laˇ mehˍ. Awˬ maˇ kaꞈ hk'a lehˬ hteˇ leh, awˬ maˇ kaꞈ hteˇ tehꞈ la k'oˆ ve, shawˉ teˇ shehˆ k'o. Yoˬ laˇ tuˬ yoˬ, yoˬ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui yehˇ a nyi leh le hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ nawˬ hui daꞈ maˇ daꞈ ve le chi hk'e le. Nawˬ hui leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma daꞈ hkaˇ bon hpehˇ yawˇ teˇ kaw peꞈ laˇ tuˬ ce bawˆ shehˉ tuˬ ve, awˬ suhˉ sehˆ ve chi suhˉ sehˆ ve le. K'o yehˇ a leh peu eˬ tuˬ ve, hk'e maˇ te. Shu aꞈ piˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a yuˬ piˇ ve saˍ tcuh kaˇ bon ve laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la mehˍ le, โทรศัพท์ mehˍ Facebook hk'aw maˇ shawˍ mehˍ le. Coˇ nyi เบอร์โทรศัพท์ mvuhˇ hpiˇ awˬ hk'aˬ teˇ maˬ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a shu teˇ g'aˇ ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ piˇ gaˇ ve laꞈ shawnˍ g'a tuˬ le naˍ le hpehˇ yawˇ kawꞈ le. Bawˆ shehˆ tuˬ teˇ kawˇ mehˍ le. Paˍ shaˉ awˬ kaꞈ ce mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, haꞈ piˇ a shaˍ le. OK, tawˆ e heˍ-oˬ, tawˆ e k'o maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Tawˇ g'a yaw sheˍ le. โทรศัพท์ hk'aw te loꞈ la mehˍ le, โทรศัพท์ hk'aw lo. Yaꞈ piˇ chaw paˉ te loꞈ la kaꞈ le. OK k'oˆ a nyi, maˇ g'a leh ne สัญญาณ maˇ g'a, สัญญาณ maˇ g'a hkawˇ สัญญาณ ca vuiˬ keu sheˍ. Le โทรศัพท์ te loꞈ la เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ hk'aˬ ma le saˍ tcuh kaˇ bon a. โทรศัพท์ coˉ k'oˍ hk'oˆ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ le. Teˇ hpaˍ k'o nyi maˇ mawˬ ve a, g'aw piˇ a. Chi naˆ hkaˇ bon k'oˍ hk'oˆ mehˍ le, chi paˇ nyi oˉ k'oˍ hk'oˆ, oˉ k'oˍ hk'oˆ, oˉ k'oˍ hk'oˆ, oˉ k'oˍ hk'oˆ. Oˇ juˇ a maˇ cawˇ law mehˍ le. Oˇ paˇ ceh la, oˇ paˇ ceh, oˇ paˇ ceh. Teˇ g'aˇ te loꞈ la. Hello. Nyi g'aˇ. Teˇ kuiˬ sheˍ awˬ hkawˇ kaˇ neˬ hk'e te leh. Hello. Hk'e te leh. Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hk'e te leh ngaˬ mawˇ awˬ hkawˇ heˆ yaꞈ puiˉ mehˍ. Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ. Hello. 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 Nyi maˬ teˇ pa teˇ te. Nawˬ hk'aw chehˇ a ve le. Hello. Taˍ laꞈ hk'a hteˇ awˬ laˇ-oˬ. Teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ, teˇ kuiˬ sheˍ. Hk'e k'ai le yaˇ nyi leh. Nawˬ chi kaˉ law te kuiˬ chehˇ a ve laˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˬ neˇ laˬ ve le. Hk'aˬ neˇ laˬ ve le mvuhˇ shawˉ k'o. Mawˬ daꞈ a g'a, awˬ chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ chi piˇ suh leh hk'awꞈ nawˉ ca yuˬ la teˇ k'o awˬ chi k'o, maˇ vuiˇ co kaꞈ teˇ k'o. Hello. Yoˬ laˇ-oˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ awˬ maˇ mehˆ le, nawˬ g'aˇ awˬ mehˍ hk'e k'o. Maˇ heˆ maˇ heˆ, nawˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, oˇ teˇ g'aˇ g'awˇ lawˉ te loꞈ la lo le saˍ chi hk'a peu keu yawˇ teˇ g'aˇ g'a k'ai mehˍ nawˬ kaꞈ. Ok, ok le. Nawˬ k'awꞈ kaꞈ chehˇ ve naˉ hk'aˆ k'awꞈ chehˇ ve le. Maˇ heˆ, nawˬ chehˇ, nawˬ haˉ kuiˬ, nawˬ haˉ kuiˬ k'awꞈ haˉ ve le. Nawˬ oˇ, awˬ chi teˇ pawˆ teˇ awˬ chi kaꞈ chehˇ ve yoˬ leh nawˬ hui. Eˬ, mehˬ hk'e k'o sawˉ naꞈ, na daꞈ nyi mehˍ laˇ ngaˬ yuˬ laˇ, teˇ hkui k'awꞈ te keu laˇ, chi laiˉ g'aˇ cawˬ law k'o ca yuˬ k'o la. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o kaˇ hkaˉ jaˇ leh ngaˬ maˇ loꞈ la, hpu maˇ hk'awꞈ leh le. A tcuhˉ veu leh. Oˇ, nawˬ yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'ai ve tcuhˉ na nyi sheˍ nawˬ sawˉ awˬ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai chaw shuˍ ve a. Eˬ, hk'e te leh nawˬ yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'ai ve la naˉ, ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Ngaˬ yaˇ nyi ve daꞈ k'oˆ yehˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve kaꞈ, hpehꞈ ve aˉ k'o na ve k'oˆ yehˬ. Eˬ, hk'e k'o yaˇ nyi leh nawˬ k'oˆ leh awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve hkehˇ law laˇ oˬ. Hk'e ngaˬ hkui sheh hk'e maˇ k'o, oˇ ve hk'e te tu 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 mui te kaꞈ maˇ gaˬ la yuˬ ve, chi ve bawˆ nehˉ la hk'e te shehˍ yeˬ a leh hk'e k'oˆ yoˬ. Hk'e k'o nawˬ laꞈ shawnˍ teˇ maˬ g'a awˬ mehˍ laˇ hpeˇ yawˇ bawˆ shehˆ tuˬ ve teˇ kawˆ e laˇ. Hello. OK, hk'e te leh, OK, sawˉ naꞈ mehˍ laˇ sawˉ naꞈ. Hello. OK, OK. OK, OK, bon a mehˍ. Bawˆ shehˆ tuˬ oˇ ve ngaˬ awˬ k'o ngaˇ k'o hk'awꞈ k'o gaˬ k'oˆ ma, oˇ bawˆ shehˆ k'o chehˇ la leh, teˇ tuˉ g'a la chehˇ k'oˆ ve ngaˬ hkui caˇ naˍ ve te maˇ puiˉ ve. Bawˆ shehˆ leh nawˬ k'oˆ leh yaꞈ k'aw kaꞈ tcuhˉ juˇ g'a la awˬ laˇ oˬ. Ha lehˬ ve yoˬ, yehˇ a leh na e k'o le, bon hk'a dehꞈ lawˬ a leh yehˇ mehˍ, bon hk'a dehꞈ lawˬ a leh ngaˬ hui G'uiˬsha chaw teˇ yanˇ le le te puiˉ ve le. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ htaˇ Sophie te laˇ teˇ yoˬ le. OK, OK, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. OK le. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te laˬ lawˇ te laˬ jaˇ, haꞈ kaꞈ maˇ pon le. OK, mehˍ leh hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˇ nyi leh daꞈ ve awˬ pa taw k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e maˇ daꞈ maˇ daꞈ daꞈ kaꞈ yuˬ hawˇ laˇ ve oˇ hk'e maˇ heˆ le. Hk'e k'o yehˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ hui kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve awˬ pa taw le k'oˆ laˇ ve k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aw mehˆ haˉ k'o a loˍ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ law. Mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ a hpuiˉ shaˍ maˬ shaˍ sai a, 40% leh gaˬ la-oˬ law shaˍ ca k'o. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ laiˉ kaꞈ kaꞈ shehˆ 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 hpu a laˇ law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh kaꞈ laˬ-oˬ mehˍ. Gawˬ chehˇ sha jaˇ ceˇ yaꞈ puiˉ lehˬ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw kaˆ kaꞈ kaˆ a ceˇ mehˍ. Oˬ yaꞈ puiˉ mehˍ shaˍ ca hkuˇ bawˇ a. Ngaˬ meh teˇ yanˇ maˇ nawˇ yaꞈ puiˉ. YouTube maˇ hpaw nawˇ laˇ. Hpaw ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ nawˇ ve a. Oˬ, YouTube hpawˇ kaꞈ. Shaˍ ma lehˬ. Teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'aˇ laˇ ve le chi kaꞈ. Chi pawˆ k'awꞈ caw nyi haꞈ le. Maˇ mawˬ heˆ YouTube hpawˇ kaꞈ. Chi ve maˇ heˆ ve k'oˆ nawˬ mehˍ. Chi teˇ chaw maˇ heˆ ve chaw paˇ ve. Nyiˇ kaꞈ hpaw ve. Nyiˇ kaꞈ hpaw ve law. OK le hk'e k'o nyi nyi shaˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ oˬ laꞈ nawˇ peuˬ kaꞈ tuˉ ha. Pa htawˇ ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ USA mvuhˇ miˬ awˬ ve kaꞈ. USA YouTube Laˇ huˍ kaꞈ good morning te law ve le. Teˇ g'aˇ le le good morning ceˇ mehˍ le chi ngaˬ viˉ paˍ yoˬ le. USA YouTube Laˇ huˍ te ve le. Awˬ, awˬ bon g'a piˇ-oˬ, g'a k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Siˉ e le nyi. Hk'aˬ hk'e le nawˬ yaˇ nyi leh. Nawˬ maˇ maˇ naˍ laˇ le. Hk'e awˬ lawn laˇ. Yoˬ laˇ oˬ. Bon hk'a lawˬ a leh yehˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Awˬ teˇ hk'aˇ ve le a piˇ nawˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ piˇ, awˬ bon jaˇ. Maˇ k'oˆ e laˇ. Meuˇ hk'aw k'o shu chehˇ kuiˬ paˇ k'o shu dawˬ maˇ hpehꞈ leh le, shu meuˇ la ve leh. Nawˬ yaꞈ k'aw peuˇ chehˇ laˇ paˍ le. A lo, nyi ma haˍ jaˇ ne nawˬ aꞈ. OK, OK, a pi awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, k'awꞈ hto laˇ le yaˇ nyi. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ a laˬ leh nawˬ geh a. Yaꞈ puiˉ a laˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui k'awꞈ pui a paˇ oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Le, teˇ ca kaꞈ pawˆ mehˍ. Nawˬ teˇ ca kaꞈ yaˇ pawˆ ceˇ. Yaˇ pawˆ k'oˆ laˇ. A lo. Hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube pawˆ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ teˇ ca pawˆ maˇ g'a, cuˉ tsuhˇ ve cuˉ tsuhˇ ve, tawˇ cuˉ ve le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ law saˍ chi hk'a bon yaꞈ puiˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ jehˇ a yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o le meuˇ nawˬ awˬ bon a ciˉ naꞈ piˇ saˍ chi hk'a bon a. Mehˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. กดไลค์ กดแชร์ g'a g'a te laˇ ve chi hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'a ga nyi laˇ chehˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ maˇ te puiˉ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ le yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ te leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ. Le yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh le, Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ le maˇ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga chehˇ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ a ciˉ nyi nyi shaˍ le shaˍ chi hk'a bon a hk'aˬ hk'e ma g'a ga chehˇ laˇ ve naˍ teˇ ha teˇ chi teˇ chehˇ law mehˍ le. Hk'e te leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ hinˉ nyi ha g'a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi mehˍ ceh teˇ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello.